أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, 26-абилеб соналъул хӀажалъ дие кьурал дарсал ва гьадинго хӀажалда жанир ругел дарсалги, вагӀзабиги, ракӀалде щвезариялги, гьелъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго жакъа. ТӀоцебесеб иргаялда Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ГӀадамазда тӀадаб буго Аллагьасул рокъобе хӀаж гьабизе, нухалъул рахъалъ хӀал кӀварав чиясда абун. Нухалъул рахъалъ хӀал кӀвей аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелъие баян кьолеб буго, гьеб буго цадахъ босунеб сапаралъул къачӀай ва тӀаде рекӀунеб хӀайван хадуб мехалъ букӀараб. Жакъа нилъер мацӀалда абунани, жиндир боцӀул рахъалъ, гӀарцул рахъалъ хӀал кӀварав чиясда хӀаж гьабизе тӀадаб бугин абулеб буго Къуръаналъ. Хадуб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Бухарияс: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Жиб къабулаб хӀаж, гьелъухъ Аллагьасул рахъалъан жаза букӀунаро алжан гурого. Дур хӀаж къабуллъани, гьелъул дуе бугеб жаза буго Аллагьасул рахъалъан алжан. Ва гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: تابعوا بين الحج والعمرة. Нужеца хӀажалда хадуб гӀумра гьабун, гӀумраялда хадуб хӀаж гьабун, цевехун хӀажалда вукӀун ватананиги гӀумраялде ун, гӀумраялда вукӀун ватанани хӀажалде ун, гьагъадин цояв цоялда хадуб нужеца хӀаж-гӀумра гьабе, فإنهما ينفيان الفقر والذنوب. ХӀакълъунго гьелъ, хӀаж-гӀумра гьабиялъ, дур мискинлъиги нахъ чӀвала, дур мунагьалги нахъ чӀвала, дур мунагьалги чурула. كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة. Доб пулавалъ бацӀцӀад гьабулеб киниги, махги, меседги, гӀарацги гъолда гъорлъ бугеб чороклъиялдасан, гьединго дур хӀаж-гӀумраялъ дудасан нахъ чӀвала дур мискинлъиги, пакъирлъиги ва гьединго дур мунагьалги. Пикру гьабе гьаб хӀадисалъул, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀаж-гӀумра гьабиялъ дур мискинлъи нахъ чӀвалила. ГӀакълуялда борцанани, хӀажалдеги гӀумраялдеги гӀарац хвезабулаха чияс, гӀакълуялда борцанани, чи мискинлъизе ккола. Амма жакъад нилъ гурухъа нугӀзал, хӀажалде унин абун, гӀумраялде унин абун, нилъеда гьоркьов мискинлъарав, факъирлъарав гӀаданги гьечӀо, щайгурелъул Аллагьас дуца хӀажалде хвезабураб дур гӀарац, дуца гӀумраялде хвезабураб дур боцӀи Аллагьас дуе гъоб нахъе бецӀула. Аллагьас дур боцӀуда баракат лъола. Диналъул вацал, хӀаж-гӀумра гьаби, гьеб буго кӀудияб гӀибадат. ХӀаж-гӀумра ккола нилъер исламалъул рукну. Гьеб хӀаж-гӀумраялда жанир руго цинги гӀемералъун ругел дарсал, гӀемералъун ругел вагӀзаби, ракӀалде щвезариял, гьезул хӀакъалъулъ заман гӀураб къадаралъ гьел дарсазул, гьел вагӀзабазул бицине бокьун буго. Бищун тӀоцебесеб иргаялда хӀажалъ ракӀалде щвезабула къиямасеб къо, ахират. Доб Къуръанда буго сурат, цӀарги буго да Суратул ХӀаж, ХӀаж абун цӀар лъун буго Къуръанда сураталда. Дун тӀоцебе жеги гӀелмуялда гъорлъе лъугьинегӀан, жеги доб хирияб ракьалде хӀаж-гӀумра гьабизе инегӀан, гьаб Суратул ХӀаж цӀалулеб мехалъ дун вукӀунаан гӀажаиблъи гьабун, цӀарги гьалда буго ХӀаж абун гьаб сураталда. Аллагьас щайдай гьаб байбихьудаго Къуръаналъул гьаб сураталда, гьаб ХӀаж сураталда, къиямасеб къоялъул бицун бугеб, хӀажалъул бицинчӀого абун. Гьеб Суратул ХӀаж байбихьулеб буго гьадинаб аяталдалъун: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Ле, гьал гӀадамал, нуж хӀинкъа нужер БетӀергьанасдаса. ХӀакълъунго къиямасеб къо чӀолеб заман, гьеб кутакаб кӀудияб жо буго гьеб. Кин гъолъул кӀодолъи бугеб, Аллагьас хадуб баян кьолеб буго: «يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت». Гьеб къиямасеб къо чӀолеб заман, къиямасеб къо чӀолеб къо, гьеб буго дуда бихьизе бугеб, кинабгӀаги тӀинчӀалдасан эбел тӀурулеб. Нилъеда лъалаха, эбелалъ тӀинчӀ киданиги рехун толаро, амма гьеб къоялъ рехун толила. Хадубги абулеб буго Аллагьас: «وتضع كل ذات حمل حملها». Гьединго кинабгӀаги къине гӀадналъ жиндир лъимер рехула хӀинкъиялъул кутакалъ. «وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد». Дуда гьеб къоялъ гӀадамал рихьула мехтун. Гьекъон мехтарал чагӀи гурила гьел. Гьел ругела Аллагьасул гӀазабалъул кутак бихьиялъ мехтун гӀадин лъугьарал чагӀи. Гьеле гьелдалъун байбихьулеб буго Къуръаналъул Суратул ХӀаж, ХӀажалъул сурат байбихьулеб буго гьелдалъун. Цинги Аллагьас Къуръанда гӀададиса жоги абуларо, цониги хӀарф, цониги рагӀи Къуръанда гӀададаги гьечӀо. Гьедин гьечӀолъи Аллагьас Къуръанда абулебги буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا». Гьеб Аллагьасул калам, гьеб Къуръан Аллагь гуресдасан букӀараб анани, нужеда гьениб батилан гӀемераб дандеккунгутӀи Къуръаналда. Жакъа къо щвезегӀанги батун гьечӀо цо хӀарп, цо тӀанкӀ Къуръаналъул мекъи бугин абун кӀалъазе кӀолев чи вахъинчӀо, вахъизеги гьечӀо Аллагьасул калам букӀиналъе гӀоло. Гьанже цебехун бицухъе. ТӀоцебе гьаб Къуръаналъул сурат цӀалулеб мехалъха, дид цо гӀелмуялда гъолъи лъугьинегӀан, цинги доб хӀаж-гӀумраялде инзегӀан дида ракӀалде кколаан, щай Аллагьас гьаб Къуръаналъул сураталда хӀажалъул сурат, хӀажалъул бицун байбихьичӀого, къиямасеб къо чӀиялъул, къиямасеб къо хӀисаб-суалалъул бицун байбихьулеб бугеб абун. Хадуб щвана хӀажалдеги, хадуб лъугьана гӀелмуялда жанивеги, пикру гьабураб мехалъ бичӀчӀана хӀакъикъаталдаги гьаб исламалъул щуабилеб рукну хӀажалдаги къиямасеб къодаги гьоркьоб кӀудияб хурхен, кӀудияб релълъинлъи букӀин. Гьеле гьеб хурхеналъул цинги хӀакъалъулъ бицине бокьун буго жакъад. ТӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, рокъосан къватӀив вахъунев чи сапаралъ хӀажалде. Гьев чияс къо лъикӀ гьабула жиндир рукъалъул агьлугун, къо лъикӀ гьабула жамагӀаталъулгун. Гьелъ щиб ракӀалде щвезабулеб? РакӀалде щвезабула дуца гьаб дуниялалъулгун къо лъикӀ гьабулеб къо. ХӀежалде унеб мехалъ дуе къо лъикӀ гьабизе, нух битӀизе дур агьлу, дур жамагӀаталъул чагӀи рахъуна, гӀодун къварилъунги лъугьуна. Гьелъ ракӀалде щвезабула нилъеда гьаб дуниял толеб къо, доб хӀежалдего гӀадин, дуе нух битӀизе, амма ахираб сапаралъеха, тӀадбуссин гьечӀеб сапаралъе дуе нух битӀизе къватӀир рачӀунеб, къватӀир рахъунеб дур агьлуги ва мун хабаде нухда регӀизе бахъунеб жамагӀатги. Хадусеб иргаялда щвана доб хирияб ракьалде, дуца цин хӀаж бухьиналде черх чурула. Черхалъе рацӀцӀалъиги гьабула, расмалъ тӀаса инабула, берцин махӀал гьарула, гьанже гурони ихӀрам ретӀунаро. Гьеб ракӀалде щвезабула нилъеда, хвараб мехалъ чи чури фарз буго, чуризе тӀадаб буго. Хварав чиясеги берцин махӀал гьарула, малъал рацӀцӀуна, рас хала, къачӀала. Хадуб гурони мусур ретӀунаро. Мусур ретӀараб мехалъги берцин махӀал гьарула. ИхӀрам ретӀараб мехалъги чиясе берцин махӀал гьаризе суннатаб бугеб гӀадин. Гьеб ихӀрам ретӀиналъ, хӀаж бухьиналъ, гьелъги ракӀалде щвезабула дур абадияб сапаралъе тӀоцебесеб дуда аскӀоб гьабулеб жо. Мун чури, мун къачӀай. Хадусеб иргаялда тӀад ретӀунеб парталги хӀажичиясулги хварасулги цохӀого релълъараб буго. КӀиябго ихӀрам гуреб батӀияб жо хӀажичиясдаги ретӀунаро, тӀубан гӀицӀго вукӀуна, щиб тӀад батӀияб жо ретӀунаро, гьединго хварав чиясдаги мусур тун батӀияб жо ретӀунаро. Ва хадусала къиямасеб къоялъ тӀуранго гӀицӀго тӀадеги рахъинеги гьарула. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиб бицараб ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьа, аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا». Къиямасеб къоялъ гӀадамал тӀаде рахъинарула бетӀер гӀицӀго, черх гӀицӀго, тӀад щибниги партал гьечӀеб хӀалалъ. Гъолда гӀажаиблъи гьабурай ГӀаиша радияллагьу гӀангьа цӀехолеб буго: «Я Аллагьасул Расул, النساء والرجال جميعا ينظر بعضهم إلى بعض». Гьеб къоялъ бихьиналги руччабиги черх гӀицӀго ругел чагӀи цоцахъ балагьунищха рукӀунел абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يا عائشة، الأمر أشد من أن ينظر بعضهم إلى بعض». Гьеб къиямасеб къоялъ гӀадамал цоцахъ балагьиялдасан тӀадегӀанаб буго гьелъул къо, тӀадегӀанаб буго гьелъул иш. ГӀадамасда чувствовать гьабуларо, гӀадамасда халлъуларо жинда аскӀов щив вугевали. ГӀадамасда лъаларо, жинда аскӀов чӀужугӀаданищ йигей, жинда аскӀов бихьинав чийищ вугевали. ХӀинкъиялъул кутакалъ дуда ретӀелищ бугеб, ретӀунищ мун вугев? Гьеб жо балагьизе регӀараб хӀал букӀунарила хӀинкъиялъул кутакалъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелдаса хадув щвана хӀажалъул ракьалде. ХӀажалъул ракьалде щвараб мехалъ, гьеб хӀажалъул гьарулел ишазда гьоркьобги, къиямасеб къоялда гьоркьобги жеги хурхен дагьабги цӀикӀкӀуна. ТӀоцебесеб иргаялда ГӀарафа магӀарда чӀей. ГӀарафа магӀарда чӀей буго бищунги кӀудияб рукну абула гьелда исламалъул хӀажалъул. Щайгурелъул хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الحج عرفة». ХӀажго ГӀарафа магӀарда чӀей бугила. ГӀарафа магӀаралда чӀей борчӀарав чиясе хӀаж щоларо, кинабгӀаги гӀакӀиялъги бацӀцӀунаро. ХӀажалъул гьеб рукнулъун бугеб ГӀарафа магӀарда чӀола киналго цадахъ. Киназдаго релълъараб партал, бечедав, мискинав, загӀипав, къуватав, гӀадатияв, цинги хӀаким, хъулухъчи батӀалъи букӀунаро, киналго релълъун, киналго ращада рукӀуна гьеб къоялъ. Гьелъулго мисалалда, къиямасеб къоялъги нилъ чӀезарула ГӀарасат майданалда. Киналго ращада. Киназдаго цохӀо релълъараб куцмухъ. Ва Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقفوهم إنهم مسؤولون». Гьел чӀезарила гьеб ГӀарасат майданалда хагъ сират бахъиналде, гьездасан гьанже хӀисаб гьабизе бугила. Гьабураб гӀамалалъулги абураб рагӀиялъулги щиналъул. ГӀарафа магӀарда букӀа хутӀарал хӀежалъул арканал, хӀежалъул важибатал тӀадал жал тӀуралаго, хӀажизаби рукӀуна бетӀер гӀицӀго. БетӀер бахчизеги бегьуларо, бахчанани гӀакӀаги ккола. Бакъуда гъоркь, багӀариялда гъоркь. Ва гьелъ ракӀалде щвезабула нилъеда щиб? Къиямасеб къоялъги гьагъабго къагӀидаялъ бетӀер гӀицӀго, дуе сунцаниги рагӀадги гьабулареб, бетӀералда цун бакъги бугеб заман. ТӀад бараб гӀетӀалъул кутакалъ хӀадисалда бицухъе, инсанасда тӀад бараб гӀетӀ цин инзе бугила ракьулъе 70-алъул къадаралъ. Гьанже гъоб тӀокӀалъ ракьалъ жанибе цӀучӀого, эхеде бахун, гӀетӀ щвезе бугила чиясул, гӀамал бихьун чиясул, дуниялалъул рокъов вукӀарав вукӀа-вахъин бихьун, кӀалдибеги гӀундузулги къадаралде. Гьелъул хӀакъалъулъ буго кьучӀаб хӀадис жиб бицараб Бухарияс. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يعرق الناس يوم القيامة حتى يذهب عرقهم في الأرض 70 ذراعا». Къиямасеб къоялъ гӀадамазда базе буго гӀетӀ, хӀатта гьезда бараб гӀетӀ инзе буго ракьулъе 70-алъул къадаралъ. «ويلجمهم حتى يبلغ آذانهم», ва гьеб эхеде бахараб гӀетӀалъ гьезда цӀолохъ жо базе буго гьезул гӀундузде щвезегӀанилан абун. Хадуб гьел хӀажалда хурхун руго жоги гӀемер-гӀемералъун ругел дарсал. Хадусеб дарс щибин абунани, Сафа-Марвалда гьоркьоб хьвадулеб сагӀю. Анкьго нухалъ жиб хьвадизе кколеб. Цинги цо-цо лъангутӀиялъ, жагьиллъиялъ суалги кьола хӀажизабаз. Гьаб щиб жойила гьаб, доре хьвадун, анире хьвадун алъул магӀна щибила абун. Гьелъул магӀна буго, диналъул вацал, ракӀалде щвезе ккола нилъеда къиямасеб къо. ГӀарасат майданалда халкъ хьвадизе буго аварагзабазухъе. ШафагӀат, кумек тӀалаб гьабун. Сундуе шафагӀат? ГӀарасат майданалда чӀей бажаруларого, жужахӀалде ритӀунги нахъе ритӀе гьаниса абун гьарулеб. ХӀисаб гьабе. Байбихьи лъе хӀисабалъе абун гьаре Аллагьасда абун аварагзабазухъе хьвадулеб, дозухъе кӀанцӀун, азухъе кӀанцӀун, гьагъаб къагӀидаялъ хьвадулел чагӀи, гъоле гъоб мисал буго, Сафаясан Марваялде, Марваясан Сафаялде, тӀадруссун, тӀадруссун гьадин хьвадиялъул магӀна. Хадуб Сафа-Марвалда гьоркьоб хьвадиялда жанир ругел цогиги-цогиги дарсал сагӀюялда жанирха. Ибрагьим аварагас, гӀалайгьиссалам, жиндир ихтияр гьечӀого, жинда бараб жо гьечӀого Аллагьасул амру букӀиналъ, жиндир лъади Гьажарги, вас ИсмагӀилги тана гьадаб багӀарараб бакъулъ, гьадаб салул авлахъада гӀаданги гьечӀеб бакӀалда, Аллагьасул амру гъодинаб букӀиналъ. Гьажарица гьикъулеб буго Ибрагьимида: «Ибрагьим, гьаб дун ани васгун, гьитӀинав васгун ани рехун тей, гьеб дур рахъалъан бугеб гӀакълуйищ гьеб, яги Аллагьасул рахъалъан бугеб амруйищ гьеб?» — абун. Ибрагьимица абулеб буго: «Гьеб буго Аллагьасул амру». Гьеб мехалъ Гьажарица абулеб буго: «Аллагьасул амру батанани, нижее хӀинкъизе бакӀ гьечӀо». Гьанже гъодин рехун тарал Гьажарги, гьитӀинав вас ИсмагӀилги, хадуб лъимги тӀагӀун, лъимги лъугӀун, лъим балагьулаго, доре хьвадун, анире хьвадун, батараб буго гъоб Замзам, гъодин баккараб буго гъоб Замзамги Аллагьас гъозие баккизабураб. Гьанже гьелда жаниги руго цогиги дарсал, щиб дарсалан абунани, нилъеца, диналъул вацал, цо гьабулеб жо тӀаде лъугьун гьабизе лъугьараб мехалъ, элъ мурадалде щола. Гьениб жаниб руго дарсал щиб? Гьажар рехун тун йикӀана жиго цо гьитӀинаб лъимергун. Жиго цо йикӀарай анани, жеги гьеб мадар букӀана. Каранда хахулеб гьитӀинаб лъимергун рехун тараб мехалъ, Аллагьас гьеб гъочӀайги гьабуна. Гьелдаго цадахъ дун Аллагьас хьихьи абун чӀечӀогъуй. Аллагьас кье дие лъим абунги чӀечӀогъуй. Гъол хьвадана. ГӀезегӀан гӀакълу-захӀмат бихьун хьвадана гъой, лъим балагьизе гӀололъун. Аллагьас кьуна гъолъие лъим. Аллагьасе таваккал тӀамиги, Аллагьас жиндир лагъ рехун тунгутӀиги, цинги цо жо тӀаде лъугьун тӀалаб гьабун хадусала мурадалде щолел рукӀинги, гьегир ругин жанир дарсал. Гьанже жакъа нилъеца гьал дарсал бициялъул магӀна щиб, диналъул вацал? Кинаб хурхен бугеб хӀажалдаги, цинги къиямасеб къоялдаги гьоркьоб, алъул щай нилъеца бицараб? Нужеца пикру гьабе. Гьаб ракьалда лъугьунеб бугеб жужахъал къоялъ хасго, пасалъиги, питнабиги, зулмуги, хутӀарабщинаб жоги, гьаб кисан баккулеб жо? Щай аб букӀунеб, щай гьаб лъугьунеб бугеб? Щайгурелъул халкъалда, инсанасда, гӀадамазда кӀочон тей, доба букӀин цо къо, жиндир цӀар къиямасеб къо абулеб. Доба букӀин цо къо, жиндир цӀар хӀисабалъул къо абулеб, гьадаб къо кӀочон теялъ. Буго гьаб кинабго питнаги, зулмабиги, гьал халкъалда гьоркьоб жанир лъугьунел ругел пасалъабигиха. Гьанже хадуй гӀенекке Аллагьас Къуръаналда абулеб буго жо: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد. Гьел чагӀидила жодуца Аллагьасул нухдасан гӀадамал къосизарулел, гьезие бугила кутакаб гӀазаб абулеб буго Аллагьас. Гьанже щайха гъол къосизарулел? Жинцаго кьолеб буго Аллагьас гъолъие жаваб: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بما نسوا يوم الحساب. Жодода кӀочон тун доб хӀисабалъул къо. Дуца абураб рагӀи, дуца килищалъ гьабураб ишара, дур мекъаб бер балагьи. Гьаб киналъулго хӀисаб гьабулеб къо кӀочон теялъ халкъалда лъугьунеб бугеб гьаб пасалъиги, питнабиги, зулмабиги. Цинги гьеб жо халкъалда ракӀалда букӀараб анани, гьаб жо букӀунароан. Гьеб жо ракӀалде щвезабулеб буго нилъеда хӀажалъ, хӀаж-гӀумраялъ. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир тӀоцебесеб дагӀват Маккаялда байбихьараб заманалъго, гьесул абурал рагӀабазул тӀоцебезасан цоял рукӀана гьесул хӀадис: «والله لتموتن كما تنامون», Аллагьасаги нуж хвезе руго кьижулел гӀадин. «ولتبعثن كما تستيقظون», нуж къиямасеб къоялъ тӀадеги рахъинаризе руго, макьидасан рорчӀулел гӀадин. «ولتحاسبن على ما تعملون», ва унго-унгосагиха, щаклъи гьечӀого унго-унгосаги, нужеца гьабурабщинаб гӀамалалъул хӀисабги гьабизе буго. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وإنها لجنة أبدا أو نار أبدا». Гьеб хӀисаб гьабун хадусала, яги абадияб алжан, яги абадияб жужахӀ бугила. Лъабабилеб рукъ гьечӀила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб жо букӀана мурад, диналъул вацал, жакъад бицине хӀажалъ диегоги кьурал дарсал исанасеб соналъ хасго ва гьадинго хӀаж гьабилеб жанир ругел цоги-цогидалги дарсал. Ва гьари буго, Аллагьас киналго гьадаб хирияб ракьалде, цинги дов аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жеги тӀад-тӀадруссун ахӀун ратайги, хасго гьенир рукӀинчӀел, гьенире щвечӀел чагӀи гьел ахӀун ратайги. Цебехун бицухъе, жиндир боцӀи данде лъараб мехалъ хӀаж гьабизе тӀадаб буго, тӀалъараб мехалъ хӀаж гьабизе ккола, тӀалъунго гьечӀонаниги, практикаялъ бихьизабураб жо буго цо чияс унго-унгоса бацӀцӀадаб нияталда хӀажалде гӀишкъуялда къасд гьабураб мехалъ гьев Аллагьас хӀежалде вачунев вукӀин. Гьеб бихьараб жо буго. Аллагьас гьенире ахӀун ратаги киналго. Ва суалалъе жавабги кьезе бокьун буго, гӀемераб бачӀараб суал буго гьаб чанго рахъалъан. Нилъеда бихьулеб буго ахирал саназ, нилъерги хутӀаралги гӀемер-гӀемерал чагӀи унел руго гӀумраялъ. Гьанже гӀумраялъ араб мехалъ цо-цо чагӀазда кколеб бугила хӀажалъул суал тӀаса кканин абун. ХӀажги гӀумраги кӀиябго тӀадаб буго гьабизе. ХӀаж гьабураб мехалъ цадахъго гӀумраги гьабула, гьелъ цинги гӀумраялъул бицен букӀунаро хӀаж гьабурав чиясехун. Амма гӀумра гьабураб мехалъ, гӀумра гьабизеги тӀадаб буго, хӀажалъе рес рекъолеб гьечӀонани, гӀумраялъе рес рекъолеб бугонани, гӀумра гьабизе тӀадаб буго. Амма гӀумра гьабун хадусала, цинги хӀажалъеги санагӀалъи кканани, хӀаж гьабизеги тӀадаб букӀуна, гьелда кантӀизе ккола. بارك الله فيكم, Аллагьас баракат лъеги. أستغفر الله لي ولكم, Аллагьас дирги нужерги мунагьалги чураги. إنه هو الغفور الرحيم, Аллагь мунагьал чурулев, тӀасалъулев, гурхӀулев вуго. الحمد لله رب العالمين.